Lobi brada nanga sisa na ini abribi fu Jesus Christus. Meke gado kanada nanga vrede de nanga unu. Tide, mi wani godoro fu luku atoli fu Jozef. Udenaini Genesis chapter 39. En udenaini apisi fu atoli fu Jozef. Pe Jozef ade wan wroko wan slafu gi Potifar. Genesis 39 vers 1. En de bechari Jozef gona Egypti, en Potifar wan ofsiri fu Farao, da kapten fu hem waktimang, wan Egypti suma, ben bij hem fu den anu fu den Ishmaelit suma, disi benchari hem go dape. En Masra ben denanga Jozef, en abende wan mang disi ben kisi blessi. En abende na inda oso fu hem Masra da Egypti suma. En hem Masra ben si dati Masra ben denanga hem, en dati Masra ben meki alasani wakabung, disi abendu. Jozef adewan slafu wan rokomang gi amayaso Potifar, en gado e yepi Jozef, ai blessing taki alasani san Jozef edu e como pobung. En in vers 4 we lezen, en Jozef ben feni genade na ini hem ai, en abendini hem, en abe meki hem basi fu hem oso, en alasani disi abe abi, aben poti na ini hem anu. Da abasi fu Jozef, a merk asani op, taki gado e blessi, a woko fu amayaso Jozef, en aluku Jozef anga bun ai, en a poti Jozef leki basi. En we lezen in vers 5, en aben pasa sodati, bakada tem, aben meki hem basi fu hem oso, aben gi abra alasani disi abe abi, da Masra ben blessi da Egypti suma oso fu Jozef ede, en da blessi fu Masra ben dena tapu alasani disi abe abi na ini da oso, en na ini da grong. En aben libi alasani disi abe abi na ini Jozef anu, en ano ben sabi sa abe abi boiti da brede disi abe nyang. Mi wani ufu pak sei, taki Jozef ben chayen sefi wan bun fasi. Ako abi wan bun neng, aini en basi ai. En den sani sa adu, den no chay sheng ki anen fu agado san Jozef bedini. En we sefi kan teke wan voorbeeld na dati. If we woko gi wan sama, taki a fasi fa we woko, we chay wan bun neng, a fasi fa we woko dan unai chay wan poli neng, gi anen fugado, taki yena wan bribi sama maluku saadu. Mi wani leisi wan tu vers aini abuku fu Titus, en mi wani leisi ani chapter 2 vers 9 ang ating. Ja so ataki, vermana den slafu fu sakana den egi Masra ondro, en fu giden prisiri na ini alasani, en fu den no piki baka. Den no musu fu furu, ma den musu sori dem strefi getrou suma, zodat die den sa meki da leri fu gado wi verlusumang, kom moi, na ini alasani. En so sefi a vermana de gi wisa e woko gi tawang. A fasi fa we libi akanchay wan lespeki, gi abribi sa wi abi. Peta sama e sitaki o akrestan bribi na wan bun bribi. Isi? Da me wani ufu pak sei atoli fu Jozef. Jozef be abi sei fantin yali so, di abi gin woko ki Potifar. Bijna zeker, Potifar ano gien so an hei posisi direct. Ma afende kans lukweng. Kande wan tu yali langa. Mia sabi, fu luku taki o, amayaso, ta ai duan woko ai komo pobung. Ma toku so mi denki taki, Jozef, da abende wan yonkuma ete, en kande ta sama bende, sambe woko ki Potifar mo langa. Ma toku, gado blessi Jozef. En Jozef, es esi wota kenso, es esi, a konton, a basi, fu aladen ta woko man. En Jozef ben de zo'n vertrouw woko man. Dat die abasi anafu luku na wansani.
Ana fu de ape e ondro soekoe a wroko fu Jozef fu si if Jozef nai nyawan presi. Hij vertrouwen totaal. En we zien later in de tekst. Aben watifi vertrouwen, want abe chayen sefi wan vertrouw fasi. Dus Jozef kan de wan voorbeeld geven. Fawi mu libi, fawi mu woko, in een roko situatie. Dan Jozef ade wan vertrouw sama, a basi e vertrouwen, a ge wan gan hei positie. Maar nou, probleem kon. En soms na ini wil libi toe. Uda ini wan woko situatie, of kan de wan sanya osof na school, en asanya gobung, maar dan wan probleem kon, kan de awan sama. En ini atoli aso, dat we lezen akaba fu vers 6, want me hebben lezen hier vers, dat we lezen dat die aan vers 7. En Jozef ben de wan bung man, en mooi fu luku na tapu. En aben pasa so dat die, baka den sani disi, dan hem masra wefi ben luku na Jozef, en aben taki, di don nangami. Da a vrouw fu a basi fu Jozef, a konsekwen. En asani so kan pasa na woko pesi fu yutu. Kan de ye woko an pesi dano, wa uma e konsukuyu. Of kan de wa man e konsukuyu. Kan de na a basi fi sefi. Dus a uman fu a basi fu Jozef. Da e konsukwen. Da wo luku sang Jozef pikien baka. Aini vers 8. Ma abentaki a nosa duso, en abentaki gi hem masra wefi taki. Luku, mi masra no broko ede nanga ini wansani, disi de nanga mi na ini da oso. En aben poti ala sani disi a abi na ini mi anu. No wansuma na ini da oso disi abi makti morole kimi. En anoben hori ini wansani baka fu mi. Boiti you, because you de hem wefi. Dan fa mi kan do da bigi ogri do disi, en do sondu against gado. Jozef taigi a oeman. Ala den sani sang, en basi do gen. Fa poten ik amo hei woko man, fa ai vertrouwen. En ataki, dan fa mi kan do soan gaan sondu. Teken gado. En te wan sama libi bon angayu. Dan no you drive duan ogri anga den. Dan koutaki, awa mo bigi ogri edu. Miseke Jozef, a fasifa we leisi yaso, abe abi wan sotu grand tangi mani. Abe ka abi wan sotu mandi fasi, abe selilek slafu. Ma toku, aluku taki embasi libi bon anga embasi vertrouw En lek fami taki, Jozef ben de wan mandi ben kan vertrouw. En dia uman konsukwen a uman fi embasi ataki, no. Asani yaso, abe o de wan gan sondu teken gado. Isabi, if Jozef no ben fele gado, abe kasi bianga wan uman adeide. En yunanga mi, wo abi adei, pe wo fende okasi, fudu wansani. Ma wi sefi mu fele gado, da unodu. En in Genesis 39 vers 10, ataki, en aben pasa so dati, aben taki nanga Jozef dei fu dei, ma anobe arki na hem, fu didon nanga hem, e fu de nanga hem. Dia tagi a uman taki no, mina udua sania, tokwa uman de ne baka. En aso a tesi de ook to aini wilibi. Kande iluku an tesi, wansani wani kisi u ne taki no mina udua sande. Matama asani konsukui baka. Tatama asani de ape, etesi u hati fu goduan ogi. En we sefi, mumantando futaki no, asande no bung. En aini disi, ataki anobe aliki na fu didon nanga e fu de nanga hem. Des agere ke Jozef awani kosi banga uma sefi. Ano wani de ape gitoli anga uma ini wan kamba of sang. Maar sabi precies, maar like voorbeeld. Jozef na wan man
Je no man go pepe nanga faya, anders yo bon. Dus Jozef taki nee, maar ook to agersi ay holi wan pikin so afstand nanga a oeman, en ay wan danga en sefi. Dan meke we godo fu leisi vers 11 nanga 12. Ataki en abe pasa sodati, na da tem disi, dan Jozef ben gona ini da oso fu du hem wroko. En no wan fu den mansuma, fu da oso ben dena ini sei. En aben grabu hem nanga hem krosi, en aben taki, di don nanga mi. En Jozef ben libi hem krosi, na ini hem anu, en aben lowe, komopo, gona doro sei. A oeman suku Jozef anga tanga en afende a juisti moment. A kisi en holine en kosi, taki kono. Tasama, tama nenge no bendaina oso. Jozef long, pakse asani, wa moi oeman kotiskengi a sukuyu. Da yo long, juist na asani de manengre lobby. Den sama di no dena den sani fukado. De oluku asani aso dan den lafu Jozef, taki a wisi wasi ay fele sani. Ma Jozef, adu awani fukado, en along. En so we sefi, te we de aina tesi, umulongyen, wa meke a kisiu. Fora alef yuna wa manenge, en wa moi oeman konsukuyu. Yam pepe. I kan du sondu, want yu hati, kan wani wansan diamu abi. Dan san pasa, Jozef a chayen sefi lespeki fasi en basi vertrouwen, en Jozef chayen sefi wan juisti fasi. Ma toku san nogobun. We leisi beginanga vers 13. En aben pasa sodati, dida oeman ben si, dati aben libi hem krosi na ini hem anu, en ben lowe gona doro, da abe kari da man fu hem oso, en aben taki giren taki. Luku, hem ben chari wan Hebreusa suma komna wi, fu spoutu wi. Aben komna mi, fu didonanga mi, en mi ben bari nanga wan tranga steng. En aben pasa sodati, di aben yere mi tranga bari en krei, da aben libi hem krosi na baka nanga mi, en aben lowe gona doro. En aben hori hem krosi nanga hem, teleki hem masra ben komna oso. En aben taki gi hem nanga den wotu disi taki. Da Hebreusa dinari, dis yu ben chari komna wi, ben komna ini na mi, fu spoutu mi. En aben pasa sodati, di mi ben opo mi steng en bari, da aben libi hem krosi nanga mi, en aben lowe gona doro sei. En aben pasa sodati, di hem masra ben yere den wotu fu hem wefi, disi aben taki gi hem taki, na da fasi disi yu dinari ben du nanga mi, da abe kisi hati brong. En Jozef masra ben teki hem, en aben poti hem na ini dungru oso, wan presi pede ben hori den man, disi da konu wan istrafu, en aben de na ini da dungru oso. Dia vrouw kisi akosi fu Jozef en Jozef long. Akosi fikanga oeman. En a oeman meke wan legi Jozef taki, na Jozef suku fu kwanga tanga, kon verkrakten, kon dusanyangain. En mi wan yu fu paksei. Kan de a pasa ini yu libitu, pe wan sama legi yu. A de wan hati sani. En a gersi date a masra fu Jozef bribi a oeman. A hati bon en a soto Jozef. En kan de, teren sotu san de miti wi, pe wan sama legi wi en wiki si strafu fu wan sani sa adu. Da we wani paksei, da betembe do asani. Dina mi soto a betembe si bianga oeman. Dina den legi mi taki a mi fufu asani ne, so wan sani miti mi a betembe fufuen. Ma wile ki bribi sama, wamu paksei so. Ani 1 Petrus 3 vers 17 we leisi. Bikasi ade moro bung, e fugado wani so. Fu unsapina bikasi umbendu bung, en no bikasi umbendu ogri. Abete idueke Jozef da yu pina fudi i long, moeke i pina fudi i gosi bianga a oeman fu basi. We udona akaba futide. Tetale isi bakanga gadowani. Blessing.